Przygoda, przygoda, każdej chwili szkoda. Świat jest piękny, czy to znasz? Otwórz oczy, patrz. Otwórz oczy, patrz. La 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 la. La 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 la. Otwórz oczy, patrz. Tu nie wiem, czy widać, jest wieża telewizyjna, no takimi spotkami jakby. No bo jak tu Tomek powiedział, pływy sięgają 3 metrów, a w porywach nawet do 5. O, Alster, tak? To był Biner Alster, czyli mały Alster. Biner Alster. A to, co tutaj widzimy? Duży Alster. Duży Alster, ale naprawdę jest duży, to prawie jak domskie takie kuźwa, nie? Widzieliście to? Gościu z rakietą nad rowerem jechał. Ale czad. Co to miasto ma? W środku jezioro. Praktycznie na pobrzeżach miasta Wydmy. Słyszałem, że z rana przyjechała policja generalnie na parking. I patrzyli tam w samochód w środku, czy ktoś jest. A ja oczywiście na górze skitrany. Tak. Dlatego ja tak cały czas kombinuję, jaką by tu pętlę zrobić, żeby jeszcze coś pokazać, a jednocześnie znowu nie rozszerzyć te pętle o kolejne, nie wiem, 2 godziny łażenia, nie? Tu nie wiem, czy widać, jest wieża telewizyjna, no takimi spotkami jakby. Na samej wieży tam jest nabite raz, 2, 3, 4, z tego co widzę 5 takich spotków. Są 2 duże. A i potem są 2 duże, no tego nie widać, bo już za krzaczory zasłaniają. Dobra. Gdy widzisz ptaka w locie, jak wolny jest, jak płynie sobie aż po nieba kres. Wiedz, niebo bywa pełne wichrów i burz, a z lotu ptaka już nie widać róż. Bo wolność to nie cel, lecz szansa, by spełnić najpiękniejsze sny, marzenia. Jeżeli chodzi o te spotki, to jeszcze Tomek tutaj dopowiedział, że są jeszcze 2 takie dość duże, dwupiętrowe i tam są restauracje normalnie, także skala jest większa. Słucham? One od pewnego czasu są nieczynne i ten pewien czas to już A. tak myślę za 20 lat będzie. Nieczynne 20 lat? Aha, Dlatego, że no to nie wybierajcie się tam. ze względu na przepisy bezpieczeństwa tam Aha. był jakiś problem, że nie było drogi ewakuacyjnej, przeciwpożarowej, było tylko, nie wiem, tam Helikopter. kratka typu winda, coś, No. gdyby jakiś pożar był, to nie ma się jak ewakuować, to ze względu bezpieczeństwa zamknęli. Aha, no to czyli zawsze coś. Ale słuchy chodzą, że mają to podobno znowu. No bo w Berlinie przecież na wieży jest, nie? No właśnie, nie wiem co tam robią, I- co wymyślą. Dobra, będziemy obserwować. Mało. Ono jest jeszcze całe duże jezioro. Aha. Duży zalew. Czyli to jest sztuczny zalew. Wokół tych wszystkich budynków, jako tutaj, tu przed chwilą co byliśmy po prawej stronie, tam ten hotel jakiś, tam jest ratusz i tak dalej. To jest Tutaj jest cała instalacja do wyrównywania poziomów tam. Aha. Zeszliśmy po No. No bo jak tu Tomek powiedział, pływy sięgają 3 metrów, a w porywach nawet do 5. To ulice się zalewają po prostu, no. Przychodzi, Piękne miejsce to jest w ogóle. przychodzi copka, to bywa, że zalewa. Aha. A tutaj masz stały No ale poziom. to tak jest raz do roku chociaż zalane, czy tak rzadziej? Myślę, że rzadziej. Rzadziej. Ale raz do roku, no może. No. Jak przychodzą sztormy jesienne, to czasami to dwa. Ale piękny zalew, jeszcze tu można, widzę, sobie łódeczkę jakąś wypożyczyć i sobie popływać. Popływają takie wypożyczone łajby.
i wokół tych zabytków sobie tu popływać. No, lecimy dalej. W drodze do piekła rzadko się zdarza jakiś cud. W oczach człowieka zawsze miłości dojrzysz głód. Za czarnej szyby szaleństwo świata śledzi nas. O, teraz to nagrywam. Dobra, to tamto co widzieliśmy przed chwilą przy tych zabytkach to było Alster, tak? To był Binen Alster, czyli mały Alster. Biner Alster. A to, co tutaj widzimy? Duży Alster. Duży Alster, ale naprawdę jest duży, to prawie jak domskie takie kuźwa, nie? Jest kawałek, tam na północy masz jeszcze całe mnóstwo kanałów, które dopływają do Alsteru. Ale to jest No i taki... sama rzeka, która się nazywa Alster. No tak, ale to jest jakby jezioro, taka odnoga tej rzeki, tak? To jezioro to jest też, ja myślę, tylko dlatego istnieje, że tak jak przechodziliśmy koło tych śluz, jest po prostu sztucznie spiętrzona woda. Myślę, że gdyby otworzyć śluzy, to miałbyś tutaj też 2 razy dziennie jezioro albo jego brak. Aha, W zależności od tego, czy był przypływ czy odpływ. czaję. No, żaglóweczkami można sobie popływać. Kurde, no w mieście jezioro w środku miasta. No kurde, tego się no, nawet nie spodziewałem się, że coś takiego dzisiaj zobaczę. No, naprawdę, fajne miejsce. I pewnie dookoła można rowerem objechać, jakaś ścieżka rowerowa czy coś, no bo wiadomo, tutaj to są... liczyć, że to będzie jakieś tam, nie wiem, 12-15 km dookoła, No, mniej więcej. czyli tak na godzinkę No, rowerkiem dookoła. Godzinkę. Jakby ktoś to chciał obejść. Piękne miejsce, naprawdę. 2,5 godziny. Ktoś będzie w Hamburgu, to musi to zobaczyć, bo w mieście takie wielkie jezioro to nie zdarza się Dzisiaj często. Pogoda słaba, żaglówek mało, ale jak jest ładna pogoda... No nie jest to tak mało. Aha, Aha, jest więcej dużo. Widziałbyś, co się 4 dzieje? razy więcej pewnie. Byś widział, co tu się dzieje. No jak tak, właśnie, tak, jak tak. jest naprawdę ładna pogoda. No. Podejrzewam. Tam jest, widzę, jakaś marina, tak? Tak. I tu jest też, widzę, jakaś taka mniejsza marinka. No pewnie tych marinek tam jeszcze jest. kilka, No. jest kilka. No gdzieś te łódki muszą trzymać ludzie, nie? Dobra, idziemy dalej. Gdy widzisz ptaka w locie, jak wolny jest, jak płynie sobie aż po nieba kres. Wiedz, niebo bywa pełne wichrów i burz, a z lotu ptaka już nie widać róż. Bo wolność to nie cel, lecz szansa, by spełnić najpiękniejsze sny, marzenia. Wolność to ta najjaśniejsza z gwiazd, promyk słońca w gęsty las, nadzieja. Wolność to skrzypce, z których dźwięków cud potrafi wyczarować. Tomeczku, dziękuję Ci pięknie za spotkanie. Miło było się zobaczyć po latach. Fajnie, że mogłeś nam pokazać chociaż tę część, tą wiesz, cząstkę tego miasta, także do zobaczenia w Polsce może. Miłego zwiedzania Dzięki. i do zobaczenia. Jakieś indyjskie klimaty, zobaczcie. Lecimy dalej. Widzieliście to? Gościu z rakietą nad rowerem jechał. Ale czad. Mają ludzie fantazję. No tu jest dworzec główny w Hamburgu, kolejowy. I on tak pod ziemię wchodzi.
No, w całym centrum prawie, że no. Hamburg jak Hamburg, no. Czy mi się podoba? Fajnie, że jest na przykład właśnie jezioro w mieście, w sumie 2 jeziora. To jest fajne. O, ludzie zapierdzielają w kieckach, dziewczyny na rowerach. Więc nie jest źle. Powinno tak w Polsce być, że każdy powinien siadać bez względu na ubiór, na to co wykonuje, jaką pracę, cisnąć. A tutaj, o kurna, tu jest złe miejsce. Tu same takie ciapate. Nie wiem, czy tu oni nie mieszkają. O Boże, jaki tu syf. No, policji tam trochę było. I to słabo wygląda. Przeważnie to są narkomani, alkoholicy. To jest jakiś taki plac ich, nie wiem, wydzielony. Aż przykro na to patrzeć, kurczę, że inni poruszają się na przykład Porszakiem, a drugi leży na trawie naćpany. No ale to każdy sobie wybiera swoje życie, jakby. Każdy decyduje o swoim życiu. I każdy może je zmienić. To nie, że los taki akurat trafił takiego człowieka, tylko po prostu jak to prawo rezonansu działa. Jeżeli rezonujemy w takiej wibracji, to taką wibrację dostajemy. Albo ją po prostu wysyłamy w świat taką i dostajemy wszystko to, co w tym samym stylu wysyłamy, no. Czyli przyciąga się wszystko to, co myślimy o tym, w jaki sposób. Dobra, ja się rozgadałem o wibracjach i innych rzeczach. Ale naprawdę to ma sens. Jedziemy, mamy ile? 14 km? Tak, 14 km tam do tego Bober jakiś tam park Dune. A Dune to oznacza Dune? Dune oznacza te wydmy. Zaraz tam pójdziemy na te wydmy. Kurczę, nawet nie wiedziałem, że zaparkowałem koło takiego miejsca. Wydmy i tam kawałek dalej jest piękne, czyste jeziorko po jakiejś żwirowni czy po czymś. Także pewnie jeszcze tam pójdziemy, przepłyniemy się. Na chwilę wejdziemy do wody. Dobra, ogień, lecimy. Już nie ma co pokazywać generalnie, no bo miasto, jak taki Berlin, no. Wieżowce, nie wieżowce. Nic takiego ciekawego. Ten budynek Filharmonii mi się podobał, naprawdę ładny. Dobrze, Tomcio pokazał z Moniką tam te wszystkie rejony, bo tak samemu poznajdywać takie rzeczy to trochę więcej czasu by mi to zajęło. Także dziękuję Wam jeszcze raz. No i dobra, ciśniemy dalej. No, jadąc tu po drodze powrotnej, to inną trasą po prostu jadę rowerową. Tu mamy taki kanał. No tam za mną jest już to centrum miasta. I tym kanałem sobie można tutaj dopłynąć pewnie. Tu do góry jest jakaś autostrada, także ciśniemy dalej. No i takim parkiem ciśniemy. Piękna traska, naprawdę. Z prawej strony rzeczka, ten kanał, z lewej autostrada, ale to za lasem. Także ciśniemy dalej. Patrzcie, co tu jest. Citrowan. Jestem na miejscu. Pętla.
w Hamburgu dobiegła końca. Tu coś brudnego było, sorry. Także jeżeli wam się podobało, to zostawcie tam coś po sobie, łapeczkę w górę. Podziękujcie Tomkowi, Monice. I co? Widzimy się w kolejną niedzielę o godzinie 10. Trzymajcie się, cześć. Moment. Zostańcie jeszcze na chwileczkę. Jeszcze na sekundę. Zobaczcie, co tu mamy. Zobaczcie, gdzie jesteśmy. Jesteśmy koło Hamburga. I co tu mamy? Wydmy. Kurczę, takie wielkie wydmy. To jest czad po prostu. Co to miasto ma? W środku jezioro. Praktycznie na pobrzeżach miasta wydmy. No jestem tak jakby kurczę nad morzem w tej chwili. Piaseczek elegancki. Podobno jak się cofały te lodowce, to tutaj właśnie wyrzuciły ten piasek. Coś tam Tomek wspominał o tym. A my idziemy. Mamy 1,5 kilometra do takiego jeziorka, które zostało to śmigłowiec ląduje, czy jakiś tam ciągnik jedzie. W każdym razie jeziorko powstałe w wyniku wydobycia piasku, czyli z takiej żwirowni, po żwirowni, czyli będzie mega czyste podobno. No i idę się tam wykąpię, kurczę, pewnie zimne, ale będzie super, pewnie się kąpało. Wziąłem tylko kąpielówki, ręcznik, jakieś klapki i zaraz tam będziemy. Ale kurde, wydmy w Hamburgu tego jeszcze nie grali. Po prostu czad. No i co, dojechałem do tego jeziorka, bardzo czyste jeziorko, zobaczcie, wielkie. Wielkie jezioreczko, bardzo czysta woda. Ja już popływałem, także się trochę wysuszę i spadam do Citrowana. Witajcie w kolejnym dniu. Jest godzina 7:03. Ja wcześniej poszedłem spać, tego tak wcześnie się budzę. Idziemy nad to jeziorko popływać z rana. Słyszałem, że z rana przyjechała policja generalnie na parking i patrzyli tam w samochód w środku, czy ktoś jest, a ja oczywiście na górze skitrany cichutko. Tam w ogóle nie widać, czy ktoś śpi na górze, także to jest niewątpliwa zaleta tego campervanka mojego. Także mogliby pukać, a tam tak naprawdę mógłby sam samochód stać pusty i nic by nie mogli zrobić, bo tu jest parking. Tu nie ma jakichś zakazów tam na dłużej, że można zostawać czy coś, tylko po prostu trzeba zostawić no, czystość po sobie, tak? Żeby tam nie śmiecić. No i tak to wygląda. W każdym bądź razie chwilę odczekali, nie wiem, z pół godziny byli. I tak chodzili dookoła, chodzili. No i w końcu wsiedli do samochodu i pojechali. No bo wiadomo, tutaj w Niemczech to kurczę kasują jakieś kary za to, że się śpi w samochodzie. Nie wiem dlaczego, bo to przecież ani nikomu nie wadza, ani nic. A z tego co słyszałem, to chyba 300 euro jest, czy 250 euro za takie spanie w samochodzie. Taka kara. Także nie mała. No ale nikt mi nie mógł udowodnić. By musieli stać tam nie wiem ile czasu, żebym ja po prostu wyszedł z samochodu.
no to wtedy tak jakbym się poddał, nie? No dobra, ciśniemy nad to jeziorko. Pewnie nikogo nie będzie nad jeziorkiem. I sobie popływamy z rana. A później będziemy cisnąć już na Holandię. No tankujemy. Znalazłem tutaj stację za euro 69, euro 70. Na autostradzie było po 2,12. Masakra po prostu. Mamy do pełna 120, prawie 1 euro. Dobra, idziemy płacić. Zawsze miłości Wjechałem do takiej wioski niemieckiej jeszcze, pod samą granicą holenderską. Ale kurde, zobaczcie jaki fajnie jest wszystko. No kurde, jak w bajce normalnie. Te domeczki takie fajne. Ta kostka też czerwona, chodniki czerwone. Ale czad po prostu. Warto było skręcić z takiej wioseczki bocznej. Fajnie, naprawdę. Autostradami jak się leci, to w ogóle nic się nie zobaczy, dlatego zjechałem z autostrady i lecę takimi bocznymi landówkami. No i co, zobaczymy coś więcej. Za chwilę wjeżdżamy już do Holandii. Ogień. Lecimy dalej. Właśnie wjeżdżamy do Holandii. Tu widać flagę. No. W końcu. Lecimy dalej. Gdy widzisz ptaka w locie, jak wolny jest, jak płynie sobie aż po nieba kres. Wiedz, niebo bywa pełne wichrów i burz, a z lotu ptaka